Pajagula makosanazi kwanje achinadala akadula ndi anzake nkhani zawo ndithu zinalowa kubwalo milandu kuyambira dzana ndeta anazipanga dijane kufikaso dzulo anapanga dijane lero ndithu ndi kumene akapanga plea kumeneko maka ndithu kuti avomere kapena kukana milandu imene akuaganizira kuti makosana amenewa anapalamula mulamuliro ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party pamene amamenya komanso kuvulaza anthu amene amapanga zionesero maka potsutsana ndi usogolero umene unaliko wa chipani cha Malawi Congress Party nthawi imene chatikhupa kuti ambiri kutsatira bwino nkhani zawo makatiuza anthu ndithu amene anavulazidwa pa nthawi ya ma demonstrations amene ndithu amachitika kuyambira a Sylvester Namiwa mwezi wa Juni kuzapitanso ndithu aja amapanga zionesero ku area 18 agwira ntchito mboma aja paja ena ake ndithu anazavulazidwa ndi makosana amenewa. Ndelero kubwalo la milandu limeneli a principal residence magistrate amene watu ndi a Benjamin Chulu formerly ndekuti amauza ndithu makosana amenewa milandu imene ndithu anapalamula ndi milandu yonse akayiwerengera ilipo ndithu 6. Ina mwa milandu imeneyo ndekuti ndimetafotokoza kale yonena kuti amamenya komanso kuvulaza anthu amene ndithu amapanga zionesero munthawi imeneja kuphatizapo ndikuti amene wa Sylvester Namiwa ndi aja achipani cha Democratic Progressive Party anazavulazidwa ndithu mu chaka cha 2024 amafuna kupanga blue parade panali pambowe panewa tikupita ambiri nkhani yake tinatsatira bwinobwino umene inayendera. Mlandu wina ndikukhuzana ndithu kuti makosana amenewa anaononga ndithu katundu wa anthu ndi tikutsatira bwino kuti pamene kumachitika ndithu ma demonstrations a Namiwa kunapeza kuti makosana amenewa anautcha ndithu basi zingapo komanso galimoto ya mtundu ndithu wa lole komanso akuyamba mlandu wakuba paja pamene ndithu machitikanso ma demonstrations amene Namiwa pana ndithu zinthu za PA system panepo makosana amene kunali kunyamula maspika ndoti maampo ndi zina zotero anabayiba panepo komanso ndoti katundu osiyanasiyana makosana amene ndithu amakhala akuba ndi ina ndithu mwa milandu imene kumeneku akuwazenga komano makosana amene atawafunsa onse akana ndithu akuti sakudziwapo kanthu makapa milandu imeneyi ndipo satira kuti makosana amenewa akana milandu imene akuaganizira kuti anapalamula zapezeka zonoti aboma ambali aboma amenewo akuti ndithu afuna akabweresa mboni zokwana 14 kuti zichitire umboni pa nkhani imeneyi ndipo paja chiwerengero cha makosana amene ndithu anambwandiridwa masiku ambuyomu ndikuti chimakwana ndithu anthu 6 ndi panopa anthu amene akuoneka ndithu kuti ayenjezereka maka ndithu figa ya anthu yafika pa anthu 9 paja ndithu apolisi anakakhala akufotokoza kunena zonoti akhala ndithu akusakasaka mmodzi kwambwandira ndithu makosana amenewa ndi ena mwa anthu ndithu amene ambwandiridwa ndi a David Malamula tikupeza kuti ambiri nkhani za amene wa David Malamula tikuwatsatira bwino paja ndithu ndi amene ndithu anakhuzidwa ndi nkhani yokuphwesedwa kwa matayala a galimoto zaphungu osusa ku nyumba ndithu ya malamulo mu nthawi imeneja komano paja ndithu kunali kukachita check CCTV aphungu a nyumba ya malamulo anaoneka ndithu kuti munthu wake anadziwika koma chifukwa choti munthu ameneyi anali connected ku chipani cholamula nthawi imeneja cha Malawi Congress Party sanamangidwe nkhani zake zitavuta akuti ndithu anangoyitanisidwa kupita ku station tsiku lomwelo ndithu anapezeka zoti watulusidwa kumeneko sanamangidwenso anangofunsidwa kuti mafunso awiri atatu komano zinali zodziwika makaposata ndithu kuti mkulu amene anali mwa anthu amene amapereka ndithu chitetezo kwa a Richard Chimwendo Banda ngati ma bodyguard amenewo ndi zine zovuta ndithu kuti mwina ndithu asekeredwe chifukwa chonena kuti nthawi imeneja Richard Chimwendo Banda anali ndi mphamvu kwambiri komanso mkulu ameneyi amete kuti David Malamula mbuyomu mu chaka cha 2019 ambiri ndithu kuti mamona anali mwa anthu amene anapanga ndithu gulu lija ndithu limene mamenya ufulu anthu limene limadziwika kuti HRDC ndi mmodzi ndithu wa makosana amene aja mukaona zithunzi zimene zikusewera pa skini panopo muona zonena kuti ali ndithu pa gulu la makosana amene aja a HRDC ndi paja makosana amene amanena zoti ntchito yawo ndi omenyera ufulu anthu komano ndi zodabwisa kwambiri kuti mkulu amene akupezeka bwanji pa gulu limene la anthu akuti omenyera ufulu wa anthu zimene ndithu zitha kugwirizana manga ndi zimene ankayankhula apita mu nthalika zaka zambuyomu mu chaka ndithu cha 2019-2020 ankanena zona kuti gulu la HRDC ndasigawenga mwina ena tinayiwalira komano mbuyomu ndithu ankayankhula zinthu ngati zimenezo komano panopa potenga ndi mmene ma scenarios achitikira maka kuti mkulu amene amete kuti David Malamula anali ndithu mmodzi mwa mamembala a gulu limene la HRDC kumapeto wake akapezeka ndithu akaphwesa matayala a galimoto zaphungu otsutsa komanso ndithu ali ndi
gulu la anthu amene ndithu akuganizidwa kuti amapanga chipongwe anthu makamakatu amene achina Dala Kadula ndi anzawo. Pamenepa ndithu anthu atha kumasimikizira kunena zona kuti mwina ndithu zimene ankayankhula a Profesa Peter Mutharika ndi zoona kuti gulu limene la HRDC ndikuti silomenyera ndithu ufulu anthu. Apa pano titha kusimikiza kunena zona kuti polisi ndithu yamba kugwira ntchito yake, yapasidwa mphamvu zimene zimayenera ndithu kuti izikhala nazo, chifukwa tikatenga ndi mmene amachitira mbuyomo ku polisi kumene kuli wamkulu wa polisi Amerini Yolamo anakhala kuyitanitsidwa ku parliament kukafotokoza makankhani yokhuza ndi chitetezo mdziko. Anafunsidwa ndithu kumeneko ndi aphungu maka ku komiti kumeneko kwafusa maka kunena zona kuti kodi pali ena ake mwina amene akuwaopseza kaya andale ena ake chanchani. Ananena zona kuti iwo ndithu amagwira ntchito ngati independent institution samaopa wina aliyense, komano zimadabwisa maka ndi mmene zinthu zake zimakhalira kuona zonena kuti anthu akapanga ma demonstrations akuvulazidwa kumenyedwa ndi gulu ndithu la zigawenga ngati zimenezi. Koma chonsecho apolisi amakhala ndithu akuonerera zisanu zambiri zimene tafotokozera kale kuti pa anamiwa amamenyedwa ndithu apolisi akuonerera, kuphatikizapo ndithu asilikali ankhondo ndikuti amakhala ndithu akuonerera zimenezo. Chimodzimodzinso ku area 18 pamene aziphunzitsi amapanga ma demonstrations kumene ndithu amavulazidwa, apolisi ndithu anali pambali akuonera. Mukaonanso chithunzi chimene chikuswera pa screen panopo muona ndithu kuti galimoto ya polisi anali pambali mangonerera makosala amenewa akupanga ndithu ntchitidwe osakhala bwino. So chimodzimodzinso ku MDF chifukwa cha Valentino Phiri nawonso anali ndithu partisan amakondera chipani cholamula nthamenja cha Malawi Congress Party, nchifukwa amalola ndithu asilikali kumaonerera anthu akuvulazidwa kumenyedwa. Ndiye kusintha kwa administration ukuoneka ndithu kuti kukusintha zinthu. Mwene maganizo ngati pa nkhani imeneyi ngatitu maganizo alipo mutha tifotokoze comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sakoyo panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 chonga tinkhani zambiri zikamachitika ndiye zitha kupezani mosavuta.